Apolokiniton Soroti Fruit Factory Robert Ekomu ŋesi itatamit ebe, karai edumutu kesi isirigin ŋun, kane ejai apugan epatanar aswam kec. Ŋisit apugan ebe ainakin iso ibilionin 34, anu iso ageun aitanyanyaraun efactory, esikapan nejaas, ŋun ŋes ilipit iso ane ejai apugan ainakin iso toma budget la 2023-2024. Ipu iboro lu ejaas toma aitanyanyar, ejai iboro lu ibala iso ebe working capital, lu iŋarakinete iso otoma agwel sugar, emaebe, iboro lu itosomao ice, ese ejai isikapun ŋun kere ŋun inyalakinanin. Ikamutosi emaebe lo ebakai emaebe lo Teso, kapaŋac isumutor iso ituŋa bon ebe ebeit iso agwel emaebe ŋon, ido da apugan igaŋak iso kede elain lo tetet lo kapan epedorete aicu emaebe lo Teso, ido do toma okaru lo iboro nu iswamau iso bon ebe isibera aanya ebe amashin na iswamaete na abeit, ido da apotu iso agwel ati tons 20, ane ejaas akoriok, idau iso aanyun ebe ecuite na amashin na emaebe lo Teso, ido da emam ationis. Kwana da iboro ni ijai iso, ilosikinit bobo iso aanyun bon ebe emaket lo emaebe lo Teso, ecamutos ituŋa agwel iproducts lu elomunete toma emaebe alo, kobere iso iboro ne ijai iboro ne ebakai product development. Ido da eomitai olap lo 7, ebuni product ŋon alomun, ailomun da toma osokoni. Eyatakit Ekomu ebe, ekoto ituŋa aigaŋ ecuma lo araito, tetere epoloi kotenan. Itolomus emaebe lo ebeit alomun toma omaebe lo Teso, acamutu. Naarai icamut iso aimat emaebe lo, then ejaun emaket lo igweliaso, konye egir community emaebe lo, then emamei bo do ni iyaŋaris emaebe lo, acamut amat emaebe lo, tetere iso da bobo aipedor aboŋun agwel emaebe. Konye ice kotuŋa kesi ebalasi ebe, ekotokini eyaitene lo Soroti Fruit Factory aigaŋ ituŋa keda aikito lu imiebeko. Eoŋ na aomit kanu efactory ŋon, mam eoŋ bala epedori emedaikin ituŋa alipo. Kono yaun efactory ŋon, ebaka bon ebe enyam emiebe lo kiŋa, kopana bo apupu ebeit ekonai aitosom emiebe lo erai lokon. Mam epedori adumun emiebe ŋon, edit emiebe lo erai lokon. Opotu ŋun, isianakis ituŋa epol ebeitor, adaut isisianakin ituŋa, ijais ituŋa, ojai apugan eitoler imiebeko, nirei iito akwatat akwatat. Lode emoite kesi lo adum bo apolou lo, aracat epedor, konye arai ebe kesi abunere da adum ebe ejaas imiebeko Teso, emamete imiebeko. Eimerian akoyon da, arai age factory ŋon aswam ejok, epol ebeitor. Ikoriso, epol ne ebeitor ŋes aswam, ebeit ŋes aswam ti, omam ti, ŋes eŋera tai, tai ki, iyatakite ŋes aswam alose kopan, tetere epatana koriore esikoikite. Atukonokin aput iboro ŋun, te pat bari irana ŋun. Isa yaun aimeda ne ejaas ituŋa loko. Kanuka TV East, Abraham Elapu, koibuga Soroti.